Laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo buangh daaih. Ih hnoi laengz zingh Tin-Hungh dongh bun mbuo lomh nzoih duqv buangh daaih. Oix baaux nzung ceng Tin-Hungh naaiv-naaiv, oix doqc Ging-Sou kouv Ziouv muonz-muonz, oix liepc dingc hnyouv ei Ziouv nyei waac yietc liuz maiv guangc. Yie oix daux gaux longc Singx Lingh wuonh bun meih caux yie maaih zien-zien hnamv, bun mbuo haih yangh yiem Ziouv nyei jauv bun Tin-Hungh dorh mbuo. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic, gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic bun mbuo oix lomh nzoih duqv daaih buangh doic nor. Nor mbuo hnangv naaiv diuh nzung gorngv nyei fai, mbuo daaih buangh doic se weic laanh daaih orn laanh nyei hnyouv, laanh daux gaux weic laanh. Nor mbuo jangx duqv nyei fai, jiex daaih wuov norm leiz-baaix wuov orqc, mbuo duqv gorngv taux gorngv maaih deix mienh muoz-doic ninh mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv mv baac ninh mbuo maiv muangx Ziouv nyei waac, ninh mbuo yaac maiv mingh nzaaux leiz-baaix. Nyungc zeiv se orqc, maaih buonc mienh naaiv ninh mbuo se mingh lorz dongh wuov maiv sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh nyei dorn daaih dorng jaa caux ninh nyei sieqv. Nor hnangv naaiv nor wuov, dorh jiu-baang mienh buatc naaiv se maiv horpc weic zuqc zoux daaih maiv ei Ziouv Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc Ziouv nyei waac gorngv jienv gorngv heuc mbuo maiv dungx dorng jaa caux ga'nyiec nyei mienh. Hnangv naaiv nor, jiu-baang nyei bieiv orqc, maiv tengx ninh mbuo gitv wuon, tengx ninh mbuo dorng jaa fai daux gaux weic ninh mbuo, buang waac ninh mbuo. Buonc mienh ziouc maiv haih fungc zoux, jiu-baang maiv bun mingh mbenc hnaangx wuov, jiu-baang maiv benx haaix nyungc, ziouc mbenc hnaangx yiem wuov biauv. Dorh jiu-baang mienh maiv daaih tengx daux gaux, maiv haih fungc zoux, ziouc lorz dauh gorx tengx daux gaux. Nor naaiv dauh gorx haiz hniev hnyouv gauh aqv. Maiv mingh tengx nor, naaiv buonc mienh muoz-doic yaac dangx hnyouv. Se gorngv mingh tengx nor, jiu-baang dorh jiu-baang nyei mienh yaac maiv a'hneiv. Yie naaic gorngv, meih nyei hnyouv ni, meih haiz hnangv haaix nor? Meih oix mingh fai maiv oix mingh? Ninh gorngv za'gengh haiz aqc gorx, za'gengh haiz maiv oix mingh. Nor mienh muoz-doic mbuo duqv buangh jiex hnangv naaiv nyei fai? Se gorngv mbuo benx naaiv dauh gorx nor, mbuo hnangv haaix nor zoux? Mbuo hnangv haaix nor mbuox naaiv buonc mienh muoz? Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, maiv dungx daaih sueih ei ganh ziangh. Zuqc bun Singx Lingh dorh jauv, maiv haih ei ganh oix zoux haaix nyungc. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, mbuo nyei loz-eix mbuo zuqc guangc nzengc. Longc Ziouv nyei zien doz-leiz, mbuo nyei ziangh maengc cingx daaih baengh orn. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, zuqc muangx Ging-Sou paaiv bun nyei waac. Nor orqc, mienh muoz-doic, nor hnamv daaih meih mbuo hnamv duqv tong gorngv zuqc hnangv nor zoux. Nor yie ganh hnamv nor orqc, yie zeiz nyei gorngv yie mingh nor, jiu-baang mienh muoz yaac maiv a'hneiv, dorh jiu-baang mienh yaac maiv a'hneiv. Yie mingh daux gaux nor yaac hnangv yie mingh benx zorng-zengx gorngv, o, yie a'hneiv haic meih mbuo nyei sieqv mingh dorng jaa caux maiv sienx nyei mienh, se a'hneiv haic yie daux gaux weic meih mbuo. Naaiv nor yaac maiv doix Ging-Sou mi'aqv. Jiu-baang mienh muoz-doic, dongh wuov meih mbuo gorngv meih mbuo sienx Ziouv, kungx longc nzuih gorngv hnangv, maiv zien-zien nyei sienx. Mingh lorz sieqv lorz dorn dongh wuov maiv sienx Ziouv nyei daaih dorng jaa caux mbuo nyei fu'jueiv. Nor orqc, mbuo heuc jiu-baang mienh, jiu-baang mienh maiv daaih tengx nor, meih haiz hnangv haaix nor? A'jangc meih haiz nyei aqv, gorngv se meih heuc jiu-baang mienh naaic, jiu-baang mienh ninh mbuo maiv daaih tengx naaic, ninh mbuo zungv haiz kouv hnyouv gauh aqv. Nor orqc, nzunc hnoi nor naaic gaax mbuo ganh gorngv, se gorngv mbuo benx dauh dongh wuov mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv mv baac maiv zien nyei sienx nor, lengc jeiv hnangv naaiv orqc, mbuo lorz dorn lorz sieqv maiv sienx Ziouv nyei fu'jueiv dorng jaa mbenc hnaangx, heuc dorh jiu-baang nyei mienh daaih daux gaux, ninh mbuo maiv daaih nor, meih haiz hnangv haaix nor? Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, weic zuqc dongh eix laanh ceix jiez laanh, juangc jienv ceix Ziouv jiu-baang, maiv zeiz laanh zanc guangc bun mienh daanh. Maaih deix mbuo mv duqv hnamv gorngv mbuo maiv zien-zien nyei sienx Ziouv, maiv zien-zien nyei longc hnyouv yiem gan Ziouv, mbuo zoux dorngc mv baac mbuo corc oix duqv zipv Ziouv nyei fuqv, oix heuc jiu-baang mienh daaih tengx daux gaux. Ninh mbuo maiv daaih nor, ziouc butv jiex bun ninh mbuo cuotv jiu-baang aqv. Nor orqc, Tov mbuo maiv dungx hnangv nor zoux. Tov mbuo maiv dungx dangx hnyouv. Yie sienx dingc nyei oc, mienh muoz-doic, gorngv mbuo lorz jiu-baang mienh daaih daux gaux oix guangc zuiz, mbuo za'gengh nyei oix gan longx Ziouv nor, ninh mbuo gengh nyei a'hneiv nyei daaih nyei orqc. Nor bun mbuo janx jienv, se gorngv mbuo maiv ei Ziouv Tin-Hungh nyei waac, orqc, maiv muangx Ziouv nyei waac yaac maiv ei jienv zoux, maiv gunv mbuo heuc mienh daaih tengx mbuo daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv, Ziouv yaac maiv ceix fuqv bun mbuo. Deix caamx yie doqc wuov Saa^mu^en Sou gorngv taux wuov Sau^un, ninh se benx dauh dauh I^saa^laa^en nyei mienh nyei hungh diex. Nor Sau^un ninh maaih hatc maaz dorh wuov I^saa^laa^en Mienh. Nor ninh maiv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, ninh zoux hoic zoux doqc oix Ziouv nyei zunh doz mienh. Nor nqa'haav ninh hnangv haaix nor? Ninh daux gaux caux Ziouv, Ziouv yaac maiv muangx ninh aqv. Naaiv orqc, nor mienh muoz-doic, ziex nzunc mbuo kungx daaih lorz Ziouv, dongh mbuo qiemx zuqc orqc, mv baac tov Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maiv dungx hnangv nor zoux. Nor hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, yie za'gengh nyei oix orn mbuo mienh muoz-doic nyei hnyouv bun mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh za'gengh nyei longc nzengc mbuo nyei hnyouv sienx, za'gengh nyei ei jienv zoux, maiv zeiz kungx nzuih baengc gorngv hnangv. Weic naaiv aqv, mbuo lomh nzoih nyei daaih muangx naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv deix caamx mbuo duqv muangx wuov Janx fin-saeng zunh doz mbuo Iu-Mienh faan daaih. Naaiv aqv, nor mbuo lengc jeiv nyei duqv haiz fin-saeng gorngv taux sienx liuz Ziouv Tin-Hungh oix zuqc hnangv haaix nor nor. Zeiz aqv orqc, oix zuqc nyie daaih, oix zuqc fingx daaih zoux haaix nyungc, fingx daaih guangc mbuo nyei zuiz, oix zuqc nyie daaih daux gaux, nyie daaih mbenc ziangx. Naaiv se aqv, nqa'haav laai naaiv fin-saeng gorngv mbuo zuqc fingx daaih zunh Ziouv nyei kuv fienx se weic haaix diuc nor? Juix naaiv ziangh hoc bun mbuo muangx naaiv fin-saeng gorngv oc. Ziouv Yesu mbuox mbuo oix zuqc mingh zunh kuv fienx bun zuangx mienh hiuv duqv zien-zien nyei maengc. Maaih mienh camv corc se maiv gaengh hiuv duqv ziangh maengc nyei fienx. Maaih deix mienh za'gengh maiv lamh kaux dorngx. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv ei Ziouv bun mbuo nyei leiz, gaanv siepv deix bun kuv fienx gormx lungh ndiev. Ziouv Zaangc Diex hnoi-hnoi zuov mbuo gapv hnyouv gapv fiem gapv eix, zuotc mingh zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Yiem wuov da'nyeic Ti^mo^tai da'faam zaang da'yietv yiemc, meih mbuo oix zuqc hiuv duqv taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc maaih kouv haic nyei sic. Ih hnoi mbuo yiem jienv dongh wuov hiuang hienv haic nyei lungh ndiev, maaih ziex nyungc orqv nyei jauv cuotv daaih yiem naaiv baamh gen zeiz nyei fai? Hnoi-hnoi maaih mienh daic, maaih zaux daanx mbeux. Dongh jiex daaih naaiv Janx-Taiv deic-bung mv baac maaih zaux daanx mbeux yiem ziex norm dorngx. Norm-norm dorngx yiem naaiv baamh gen maaih hiuang orqv nyei jauv, orqv haic nyei sic cuotv. Orqv nyei mienh hiaangx camv jienv faaux. Mbuo Giduc mienh ziangh seix zaangc yiem naaiv baamh gen gengh aqc nyei. Se gorngv ih hnoi yie yiem norm deic-bung fu-sux Tin-Hungh, se gorngv mbuo oix souv wuonv yiem zien leiz, gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei njang, bueic bun naaiv norm deic-bung nyei mienh nor, gengh aqc haic. Maaih nduov leiz dengv jienv bun dongh saeng nyei mienh gapv huon dorng jaa, horpc leiz mi'aqv. Mv baac dorngc Tin-Hungh, mbuo oix zuqc nduov sueih binc duqv nyei fai? Mbuo Giduc mienh oix zuqc muangx hungh jaa nyei leiz. Bide mbuox mbuo gorngv mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac gauh camv muangx baamh mienh. Mbuo zuqc siec sin daaih, oix zuqc wuonv nyei yiem zien leiz. Mbuo zuqc nzang nyei, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei zien waac zien leiz hnangv haaix nor. Mbuo zuqc souv yiem Tin-Hungh nyei zien leiz. Mbuo zuqc ziux Tin-Hungh nyei zien leiz cuotv, weic zuqc baamh gen ih zanc za'gengh hmuangx haic. Ninh mbuo maiv hiuv duqv gorngv haaix nyungc ciouv haaix nyungc longx. Ninh mbuo oix juangc jienv mingh zoux dongh wuov ninh mbuo ei ninh mbuo nyei hnyouv oix duqv nyei. Ninh mbuo oix zoux nyungc-nyungc dongh wuov ninh mbuo oix benx nyei. Ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh, mv baac mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc wuonv yiem Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo zuqc zoux zingh ginx taux Tin-Hungh nyei zien leiz, zuqc gaamv gorngv zien leiz. Mbuo zuqc gorngv zuiz se zuiz. Dongh dorngc Tin-Hungh nyei jauv m'daaih dorngc, mbuo mv dungx sueih binc, sueih binc lungh ndiev mingh. Ih zanc maaih Giduc mienh ziex dorh maiv gaamv gorngv Tin-Hungh nyei zien leiz. Maaih ziex dauh Giduc mienh oix njaaux bun mbuo muangx liuz haiz kuh yiem hnyouv, Ziex dauh mienh oix muangx longx wuov bung hnangv, dongh wuov muangx liuz kuh yiem nyei wuov nyungc wuov hnangv. Muangx liuz haiz maaih hnyouv kuh yiem, gorngv taux longx nyei jauv. Mv baac mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hiuv duqv gorngv baamh mienh nyei ปัญหา se haaix nyungc. Weic zuqc zien nyei baengh orn naaic kungx maaih yiem Yesu hnangv. Se gorngv ninh mbuo yiem ga'nyiec Yesu nor, maiv haih maaih zien nyei baengh orn yietc dangh. Se gorngv ninh mbuo benx zuiz-mienh, ninh mbuo mv haih maaih zien baengh orn, Tin-Hungh nyei baengh orn yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Baamh gen nyei baengh orn naaic benx gorngv-baeqc nyei baengh orn nduov mbuo nyei hnangv. Mbuo duqv zipv zien nyei baengh orn yiem Tin-Hungh daaih daqc. Mbuo zuqc gaamv gorngv taux zien nyei waac, gorngv taux Tin-Hungh nyei zien baengh orn. Zuiz-mienh za'gengh oix zuqc goiv hnyouv. Goiv hnyouv guangc zuiz liuz daaih lorz Yesu, bun Yesu zoux Ziouv yiem ninh mbuo ziangh maengc, daaih haih maaih zien nyei baengh orn yiem Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc dongh Baulo paaiv mbuo, donv mbuo, mbuo oix zuqc nyunc diev kouv siouc kouv. Ih jaax hnoi mbuo Giduc mienh corc zuqc ging borqc nyei, weic zuqc Yesu gorngv mbuox mbuo gorngv baamh gen mienh nzorng mbuo, weic zuqc ninh mbuo nzorng Yesu, ninh mbuo mv zeiz nzorng mbuo. Weic haaix diuc mbuo ganh nyei hmuangv doic ganh yaac nzorng? Weic zuqc mbuo sienx Yesu. Se gorngv mbuo mv sienx Yesu, gorngv mbuo mv gorngv Yesu nyei jauv-louc, ninh mbuo yaac caux mbuo zoux doic longx nyei. Mv baac se gorngv mbuo jiez sin daaih gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv-louc, ninh mbuo ziouc nzorng mbuo wuov zanc, ninh mbuo ziouc maiv oix mbuo aqv. Mbuo oix zuqc longc noic diev, mbuo oix zuqc jiez sin daaih gorngv Tin-Hungh nyei zien leiz weic bun mienh haih hiuv duqv Tin-Hungh. Da'nyeic Ti^mo^tai da'feix zaang da'nyeic mingh taux da'feix yiemc gorngv, mbuo dongh jauv doqc oc, yietc i buo. Oix zuqc zunh Tin-Hungh nyei doz, maiv gunv maaih fai maiv maaih qangx, zungv zuqc zunh aqv. Zuqc za'gengh longc noic, longx-longx nyei njaaux, porv bun mienh mengh baeqc, gorngv hemx kuinx mienh, ziangh hoc oix taux. Mienh oix ngaengc maiv muangx maaih guonx nyei doz. Kungx oix ei ganh nyei hnyouv nyunc lorz fin-saeng camv nyei daaih njaaux puix ninh mbuo nyei m'normh oix muangx nyei. Ninh mbuo maiv oix muangx zien leiz, ziouc hleux m'normh mingh muangx maiv maaih gorn-ndoqv nyei gouv-laic. Mbuo oix zuqc maaih noic nyei gorngv njaaux Tin-Hungh nyei zien leiz. Mbuo oix zuqc ndongc noic nyei mingh kuinx ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei zien leiz. Yiem jiu-baang gu'nyuoz ganh, jiu-baang nyei mienh aqv, maiv oix muangx Tin-Hungh nyei zien leiz. Mv zeiz gorngv ga'nyiec mienh mv oix muangx hnangv. Yiem gu'nyuoz jiu-baang mienh mv baac maiv oix muangx Tin-Hungh nyei zien leiz. Ninh mbuo oix muangx dongh ninh mbuo oix muangx nyei jauv hnangv. Ninh mbuo oix muangx dongh wuov dengv ninh mbuo nyei apv eix nyei guaax hnangv. Muangx liuz haiz maaih a'hneiv, muangx liuz haiz kuh jatv, maiv oix njormh, muangx liuz haiz kuh yiem hnyouv. Mienh muoz, mbuo oix souv jiez sin daaih fai? Mbuo mv njormh jienv mingh aqv. Baulo mbuox mbuo oix zuqc mingh orn hnyouv, mingh ceix dongh wuov bueix njormh nyei mienh. Mbuo oix zuqc mingh gorngv Tin-Hungh nyei zien waac bun ninh mbuo. Tin-Hungh oix bun mbuo zoux Tin-Hungh nyei njang, hnangv haaix nor zoux Tin-Hungh nyei njang? Mbuo zuqc yiem mbuo nyei laangz zong jiez sin daaih. Yie hiuv duqv gorngv naaiv benx aqc nyei bun mbuo. Oix zuqc jiez sin daaih gorngv Tin-Hungh nyei zien waac. Baulo mbuox mbuo gorngv oix zuqc gorngv Tin-Hungh nyei jauv yiem maaih qangx fai maiv maaih qangx. Janx-Taiv waac faan daaih gorngv, mv gunv ninh mbuo oix muangx fai maiv oix muangx, mbuo yaac zuqc gorngv Tin-Hungh nyei zien nyei waac bun ninh mbuo. Yiem Nzamc Leiz-Latc Sou da'luoqc zaang, Mose mbuox I^saa^laa^en Mienh dongh zoux die zoux maa wuov deix, mbuo benx die benx maa mienh nyei gong-bou dongh haaix nyungc? Mbuo oix zuqc yiem mbuo ganh nyei biauv jiez sin daaih gorngv njaaux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo oix zuqc zoux njang, ziux njang bun mbuo ganh nyei hmuangv doic, biauv zong mienh ndaangc. Mbuo oix zuqc bun mbuo ganh nyei biauv mienh duqv buatc Tin-Hungh nyei njang. Mbuo benx domh mienh yiem naaiv biauv gu'nyuoz, oix zuqc bun mbuo nyei biauv mienh duqv buatc Yesu yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei ziangh maengc mv dungx bun maaih tongv nqopv jienv, bun mbuo nyei fun-faqv haih duqv buatc Tin-Hungh nyei njang mengh nyei yiem mbuo nyei ziangh maengc. Mose mbuox mbuo gorngv oix zuqc gorngv Tin-Hungh gorngv nyei waac yiem biauv gu'nyuoz, dorh Tin-Hungh nyei waac daaih naetv jienv ndau mbuo nyei biauv norm-norm dorngx, dongh wuov mbuo nqaengc nyei bun mbuo haih mangc duqv buatc. Bueix njiec fai jiez sin daaih haaix zanc yaac bun gorngv taux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zuqc bun mbuo nyei biauv gu'nyuoz maaih jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh diuv. Mbuo nyei fu'jueiv fun-faqv yiem mbuo nyei biauv wuov daaih haih duqv haiz Tin-Hungh nyei jauv-louc. Mbuo zuqc sienx gorngv Tin-Hungh nyei waac naaic ziangh jienv nyei, maaih maengc nyei, maaih hatc maaz nyei, benx hnangv i maengx laic nyei nzuqc ndaauv, haih nzopv duqv taux mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh. Se gorngv mbuo gorngv bun ninh mbuo ziangh diuh duqv haiz jienv, Tin-Hungh nyei waac oix bieqc mingh taux ninh mbuo nyei hnyouv, goiv hnyouv daaih maaih siang-ziangh maengc benx Tin-Hungh nyei zien mienh. Mbuo zuqc sienx weic mbuo ganh nyei hmuangv doic, jiez sin daaih ziux njang yiem mbuo nyei biauv zong doic, jiez sin daaih ziux njang bun cuotv ga'nyiec mbuo nyei zinh biauv, liuz jiez sin daaih ziux njang mingh gormx lungh ndiev. Nqa'haav laai, mbuo oix zuqc zoux ziangx Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong. Mbuo dauh dauh oix zuqc liuc leiz benx Tin-Hungh nyei njang. Ih hnoi yie duqv gorngv naaiv deix zien waac bun mbuo muangx mi'aqv. Ziouv Yesu orn mbuo daaih benx njang. Ziouv Yesu oix bun mbuo ziux njang cuotv mingh. Mbuo yietc dauh dauh yiem naaiv nziex mbuo nyei gong mv fih hnangv. Yie fu-sux Tin-Hungh, yie cuotv mingh zunh doz. Meih mbuo nor, mbuo yiem biauv nziex mv duqv cuotv mingh hnangv yie nor zunh doz. Mv baac mbuo yietc zungv maaih gong-bou fih hnangv nyei. Tin-Hungh paaiv mbuo fu-sux ninh yiem mbuo yiem nyei dorngx. Mbuo mv dungx hnamv mingh go ndongc haaix. Mbuo ganh nyei biauv aqv, mbuo ganh nyei hmuangv doic aqv. Ziex dauh zoux maa nyei mienh, Tin-Hungh oix longc meih nyei gong se oix bun meih yiem biauv njaaux Tin-Hungh nyei jauv-louc yiem wuov biauv gu'nyuoz, dorn-jueiv fun-faqv, bun mbuo daux gaux weic ninh mbuo, gorngv Tin-Hungh nyei zien leiz bun ninh mbuo muangx, donv ninh mbuo, orn ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo zuqc benx Tin-Hungh nyei qiex, fu-sux Tin-Hungh, longc nzengc mbuo nyei qaqv, mbuo nyei za'eix fu-sux, maiv dungx tuix bouc, maiv dungx dingh fu-sux Tin-Hungh, bun mbuo zoux taux ziangx gong. Haaix zanc zoux ziangx gong? Baulo gorngv, Yie aav lamh deix zoux ziangx gong mi'aqv. Ninh yiem da'nyeic Ti^mo^tai gorngv joux waac naaic, norm ziangh hoc naaic dongh ninh zuqc zorqv jienv aqv, aav lamh zuqc gaatv jaang aqv. Mbuo oix zuqc fu-sux Tin-Hungh, fu-sux taux mbuo nyei ziangh maengc daic cuotv naaiv baamh gen. Se gorngv Tin-Hungh maiv zipv mbuo mingh, mbuo nyei gong corc zoux mv gaengh ziangx. Mbuo oix zuqc jiez sin daaih fu-sux Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc jiez sin daaih zoux dongh wuov Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong, zoux taux ziangx dunh yunh. Da'cietv yiemc wuov oc, mv zeiz da'nyeic, da'cietv. Dongh jauv doqc gaax oc. Yietc, i, buo. Yie longc nzengc qaqv mborqv liuz longx nyei jaax aqv. Yie saaix tiux yaac tiux taux dorngx mi'aqv. Yie sienx nyei dorz yie goux longx aqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo duqv fu-sux Tin-Hungh longc nzengc mbuo nyei qaqv zoux nyei fai? Mbuo gengh oix zuqc liuc leiz caux Tin-Hungh aqv. Mbuo duqv zoux die zoux maa nyei gong-bou taux dorngx mi'aqv fai? Mbuo dongh zoux Tin-Hungh nyei bou nyei mienh, mbuo duqv njaaux Ging-Sou nyei waac, mbuo duqv za'gengh njiec qaqv zoux nyei fai? Ih hnoi mbuo zuqc dingc hnyouv aqv. Mbuo mv maaih ziangh hoc camv aqv. Mbuo mv dungx longc mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei qaqv mingh hietv njiec ganh nyungc. Tin-Hungh oix bun mbuo jiez sin daaih fu-sux, fu-sux yiem mbuo nyei biauv gu'nyuoz, fu-sux yiem mbuo nyei jiu-baang, fu-sux yiem cuotv mingh yiem ga'nyiec ziqc jiu-baang. Baulo mbuox mbuo gorngv daaih taux nqa'haav laai ziangh hoc aqv, ninh duqv mangc da'nqaang yiem ninh nyei maengc, ninh gorngv, Yie duqv zoux longx taux dorngx mi'aqv. Ih hnoi bun mbuo da'nqaang mangc taux mbuo nyei jiex daaih nyei maengc, mbuo gaamv gorngv duqv nyei fai gorngv, Yie longc nzengc qaqv zoux mi'aqv. Yie za'gengh duqv zoux mi'aqv. Se gorngv mv gaengh duqv zoux, ih hnoi mbuo gengh zuqc jiez sin aqv. Zoux taux ziangx, longc nzengc qaqv zoux, maiv dungx zanv jienv mbuo nyei qaqv weic haaix diuc aqv. Mbuo zuqc jiez sin aqv. Njormh jienv mingh maiv duqv aqv, weic zuqc mienh mietc jienv mingh, weic zuqc mbuo njormh. Mbuo zuqc jiez sin daaih, mbuo zuqc daux gaux. Daux gaux weic mienh camv nyei dongh corc mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo duqv njiec qaqv daux gaux ndongc haaix camv. Daux gaux weic mbuo ganh nyei hmuangv doic, daux gaux weic mbuo ganh nyei jiu-baang nyei mienh, daux gaux weic Tin-Hungh nyei gong-mienh, daux gaux weic Tin-Hungh nyei gong, daux gaux weic zuiz-mienh dongh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo duqv longc nzengc qaqv daux gaux mi'aqv fai? Mbuo zuqc jiez sin daaih daux gaux. Daux gaux taux Tin-Hungh nyei gong duqv zoux ziangx. Mbuo zuqc jiez sin daaih fu-sux Tin-Hungh, gorngv Tin-Hungh nyei jauv-louc cuotv mingh bun mienh haiz, gorngv taux ninh mbuo daaih sienx kaux Tin-Hungh, gorngv taux ndau wuov Tin-Hungh daaih zipv mbuo zungv mingh tin-dorngh. Se gorngv yie corc maaih maengc ziangh jienv, yie aengx oix gorngv jienv mingh. Laengz waac nyei fai? Jiez sin daaih zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx bun dauh dauh duqv haiz. Gunv ninh mbuo sienx fai maiv sienx, yie yaac gorngv, gorngv taux ninh mbuo sienx, gorngv taux Tin-Hungh zipv mbuo mingh tin-dorngh. Dongh naaiv norm hnoi aqv, dongh wuov mbuo duqv zoux ziangx gong aqv. Ziouv Yesu, yie gengh hnamv meih, oix fu-sux meih, oix buoqc zaangc meih, oix hnamv dingc meih ziangh fai zuqc daaih lengc gan Ziouv nduqc daaih. Tov Ziouv dorh jauv yienv jienv yie mingh nitv jienv meih Ziouv, kouv fai njien-youh, lengc gan za'gengh nyei laengz zingh Ziouv, za'gengh nyei laengz zingh naaiv fin-saeng haic. Naaiv se hnangv yie gorngv orqc, naaiv se benx nqa'haav laai dongh wuov mbuo duqv muangx fin-saeng gorngv heuc mbuo fingx jiex daaih, jiez sin daaih zoux nyei jauv. Naaiv aqv se bun mbuo zuqc zunh Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx. Orqc, mienh muoz-doic, maaih deix mbuo maiv bieqc hnyouv fai mbuo bieqc hnyouv gorngv mbuo sienx liuz Ziouv nor, mbuo duqv zipv Ziouv nyei fuqv za'naaic gaux aqv nor orqc, se maiv zeiz. Mbuo sienx liuz Ziouv, mbuo zuqc hoqc hiuv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, bun mbuo hlo jienv faaux. Liuz dauh dauh zuqc maaih ganh nyei gong zoux. Nor hnangv yiem wuov biauv nyuoz wuov, dauh dauh zuqc zoux gong bun nqoi gong zoux. Maaih deix zuqc dapc doix, maaih deix zuqc ndaam wuom, maaih deix haqv dungz miev, maaih deix uix dungz, maaih deix uix jai. Nor mv baac hnangv haaix nor, maaih deix yiem wuov biauv nyuoz wuov kungx zueiz jienv nyanc liuz, hangx yienv yaac maiv nzaaux liuz bun ganh dauh nzaaux. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh se benx Ziouv Tin-Hungh fu'jueiv, benx hieh biauv mienh, mbuo maaih gong zoux, se zunh Ziouv nyei kuv fienx, haih daux gaux, kuotv leiz-baaix dorngh, ziex nyungc nyei fongc horc mbuo nyei maengc, fongc horc nyaanh, tengx zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong. Orqc, se tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo hnangv a'jang naaiv diuh nzung gorngv, mbuo a'hneiv nyei fu-sux Ziouv zoux taux mbuo nyei gong ziangx. Tov aengx doqc naaiv yiemc Ging-Sou nzunc juix bun mbuo dauh dauh orqc, liemh yie yaac fih hnangv nyei. Naaiv yiem 2 Ti^mo^tai Sou 4 zaang 2 mingh taux 5, a'jang mbuo duqv haiz fin-saeng gorngv orqc. Naaiv yiemc Ging-Sou gorngv, oix zuqc zunh Tin-Hungh nyei doz, maiv gunv maaih qangx fai maiv maaih qangx, zungv oix zuqc zunh aqv. Oix zuqc za'gengh longc noic longx-longx nyei njaaux, porv bun mienh mengh baeqc, gorngv hemx, kuinx mienh. Ziangh hoc oix taux, mienh oix ngaengc maiv muangx maaih gorn-ndoqv nyei doz. Kungx oix ei ganh nyei hnyouv nyunc lorz fin-saeng camv nyei daaih njaaux, puix ninh mbuo nyei m'normh oix muangx nyei. Ninh mbuo maiv oix muangx zien leiz, ziouc hleux m'normh mingh muangx maiv maaih gorn-buonv nyei gouv-laic. Mv baac meih ganh yiem maanc sic oix zuqc gunv jienv ganh, oix zuqc diev kouv naanc, oix zuqc zoux zunh doz mienh nyei gong. Tin-Hungh paaiv meih zoux nyei gong, nyungc-nyungc oix zuqc zoux taux ziangx. Se orqc, mienh muoz-doic, Ging-Sou gorngv maaih qangx fai maiv maaih qangx nor, mbuo zungv zoux aqv nor. Ziouv nyei Ging-Sou mbuox mbuo nyei a'leiz se mbuo dauh dauh maaih qangx nyei. Hnangv fin-saeng gorngv orqc, jiez gorn yiem mbuo nyei biauv nyuoz ndaangc, bun mbuo longc mbuo nyei qaqv gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv orn mbuo nyei hmuangv doic. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, maaih deix oix domh mienh sienx Ziouv daaih ndaangc, mv baac nqa'haav fu'jueiv hlo daaih ninh mbuo sienx Ziouv gauh longx domh mienh yaac maaih camv nyei nor. Se gorngv fu'jueiv gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv nor, oix domh mienh yaac zuqc muangx se laanh dorh Ziouv Tin-Hungh nyei waac daaih orn hnyouv orqc. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuo gorngv Ziouv nyei kuv fienx fai mbuo daux gaux weic ganh dauh, fu-sux ganh dauh, naaiv nor orqc, zien-zien naaiv maiv zeiz gorngv tengx ganh dauh hnangv, mv baac zien-zien yaac tengx mbuo ganh, bun mbuo hlo jienv faaux yiem Ziouv Tin-Hungh wuov, bun mbuo haih yiem nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo maiv bungx hnyouv, bungx m'zing mangc ganh nyungc, weic zuqc mbuo longc mbuo nyei hnyouv zunh Ziouv nyei kuv fienx, gorngv Ziouv nyei jauv naaiv se za'gengh tengx mbuo ganh camv. Tov orn mbuo nyei hnyouv hnangv Ging-Sou gorngv orqc, Ziouv Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong nyungc-nyungc wuov nor, bun mbuo zoux taux ziangx nor. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, zuqc muangx Ging-Sou paaiv bun nyei waac, zuov dingc zunh Ziouv kuv fienx, bun mienh daaih sienx lomh nzoih duqv njoux. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz. Mienh muoz-doic, naaiv orqc nor, dongh wuov mbuo oix bun nzaanx wuov, tov mbuo lomh nzoih nyei daux gaux weic mbuo ganh orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun Ziouv Tin-Hungh nyei waac zoux ziangx yiem mbuo nyei maengc oc. Yie mbuo hlo hlang nyei lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv za'gengh nyei hnamv haic yie mbuo dauh dauh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv, Ziouv Tin-Hungh oix bun dauh dauh duqv njoux. Ziouv Tin-Hungh heuc yie mbuo daaih hiuv duqv Ziouv. Liuz ih hnoi yie mbuo duqv haiz Ziouv Tin-Hungh nyei waac gengh nyei longx haic, bun yie mbuo hlo faaux fingx daaih, bun yie mbuo zunh Ziouv nyei kuv fienx, bun mienh muoz-doic dongh wuov maiv gaengh duqv haiz, dongh maiv gaengh maaih Ziouv wuov, bun ninh mbuo haih maaih Ziouv benx ninh mbuo Njoux Ziouv, ninh mbuo yaac haih duqv njoux. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo, bun yie mbuo maaih maengc ziux njang, bun yie mbuo longc yie mbuo nyei qaqv zunh Ziouv nyei kuv fienx, longc yie mbuo nyei qaqv daux gaux weic ganh dauh, longc yie mbuo nyei qaqv fu-sux ganh dauh, fu-sux Ziouv. Tov Ziouv Tin-Hungh guangc nqoi mbuo nyei zuiz ziex nzunc nor, yie mbuo longc yie mbuo nyei qaqv gorngv waac-huv, longc dorngc yie mbuo nyei qaqv dongh wuov Ziouv Tin-Hungh bun daaih wuov. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh guangc zuiz bun yie mbuo ziouc nzunc yie mbuo maiv longc hnyouv njaaux fu'jueiv caux Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, maiv longc Ziouv Tin-Hungh nyei waac daaih orn ganh dauh nyei hnyouv, hmuangv doic nyei hnyouv, jiu-baang mienh muoz-doic nyei hnyouv. Tov Ziouv Tin-Hungh guangc zuiz bun yie mbuo yaac jiex naaiv mingh bun yie mbuo gengh nyei maaih hnyouv ziepc zuoqv nyei dorh Ziouv nyei waac daaih laanh orn laanh nyei hnyouv. Ziouv aac, yaac tov Ziouv Tin-Hungh bun qaqv yie mbuo, maiv gunv yie mbuo haiz kouv zunh Ziouv nyei kuv fienx weic mienh maiv oix muangx Ziouv nyei zien leiz, ninh mbuo oix muangx gouv-laic hnangv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo maiv dungx mingh gorngv gouv-laic fai kungx gorngv dongh wuov mienh muoz-doic oix muangx wuov, mv baac gorngv dongh wuov Ziouv Tin-Hungh oix bun yie mbuo gorngv nyei, bun ninh mbuo gengh nyei hiuv duqv Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo gengh nyei laengz zingh haaix zanc Diex. Ih hnoi yie mbuo lomh nzoih maaih qangx yiem naaiv muangx Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo, bun yie mbuo dauh dauh nyei maaih maengc zuangv Ziouv camv jienv faaux. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun Ziouv Tin-Hungh nyei waac zoux ziangx yiem yie mbuo nyei maengc. Tov Ziouv Tin-Hungh bun qaqv yie mbuo ziepc zuoqv nyei hnyouv zunh Ziouv nyei kuv fienx, zoux nyungc-nyungc gong dongh Ziouv paaiv yie mbuo wuov zoux taux ziangx, se a'leiz zoux taux yie mbuo dangx qiex wuov hnoi. Laengz zingh Zaangc Diex. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Oc, mienh muoz-doic, gengh nyei laengz zingh mbuo camv haic nyei, dongh mbuo lomh nzoih nyei daaih muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv da'nyeic norm leiz-baaix faam doic jienv norm ziangh hoc mbuo aengx buangh jiex oc. Laengz